Snăn kâo lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn ƀôn sang lăm ƀing găp khăp iêm. Iêng. Kâo čang hưn čah kơ đe ƀuôn sang drei lăm YouTube Jrai New Free anai. Snăn jing Dega Central Highland. Ti anăp anai ñu srăng bi mlih jing Dega Nation. Dega Nation anăn jing bi mblang anăn jing lăn čar dăp ngư Dega drei. Mơdah lăm klei Yuăn ñu pia anăn Vương quốc Dega. Snăn kâo čang hưn dah lăm YouTube Jrai New anai, Free anai, kơ jih jang brei thâo. Kơ jih dah drei mâo leh anak Dega drei krơ̆ng ti ala dăp ngư hlăm čar Amêrik dih, hlăm anăn Y Duen pô. Snăn jih jang klei Yuăn tŭ juă ngă sat anak Dega drei, hlăm tar ƀar, hlăm dăp ngư Tây Nguyên drei, čang brei drei hưn dah kơ Y Duen, čang Y Duen čang đơr đĭ kơ jih jang ti lăm Amêrik čang brei thâo, lăn dăp ngư drei, Dega drei, ti Tây Nguyên dih, arăng tŭ juă ngă sat. Snăn ti anăp anai kâo čăm ñă sa blư̆ lŏ, jing Y Duen kơ pul hlăm ñu pia Dega, ñu pia anăn Central Highland. Ti anăp anai ñu srăng bi mlih, jing Dega Nation. Hlăm anăn Dega Nation ñu jing hlăm klei Yuăn ñu pia Vương quốc Dega. Snăn ti anăp ti tluôn kâo anai ih ƀuh yơh rup đeh dăm êra anak Dega drei ngă khan ling đưm đă ră hlâo hlăm anăn mâo hla khan gru Kŏ Êman. Hla khan gru Kŏ Êman anai ăt djŏ mrâo anai ôh ƀuôn sang ayŏng adei, amĭ ama aduôn aê ih thâo leh mơh. Hla khan gru anak Dega drei mâo mơ̆ng thŭn 46 leh truh kơ anai hĭn. Snăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tŭ juă ngă sat anak Dega drei ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei thŭn 1975 truh hruê 30 mlan 4 ñu hưn dah hlăm jih jang tar ƀar. Ñu lač ñu dưi leh hlăm lăn čar Dega drei ñu mă jih leh. Snăn yơh, anak Dega drei, met wa drei, aduôn aê drei đưm đă ră hlâo djiê. Kơnuk kơna čăm ping thing kơnua, kă kơ̆ng kơ jih, leh kă ti ñu pia anăn kơpăng jih, kă ti hnur jih. Anăn anai hĭn, klei dăp ngư Dega drei, hlăm khan gru drei, hlăm khan gru Kŏ Êman drei. Yuăn pia đấu tranh nanao mâo mâo mdưh mdei hruê mlem mlam ôh. Čang brei anak Dega drei mâo khul hơjăn. Hlăm anăn drei ƀuh, hlăm Y Duen ñu tơdih, ñu dôk blŭ nao mơh, leh dôk nao, dôk gir nao mơh kơ klei bruă anak Dega drei. Mâo mâo pôl pô mkăn ôh, dưi ngă msĕ si Y Duen. Snăn čang brei jih jang ƀuôn sang brei thâo lar hlăm klei anai čang brei jih ih. Anăn kâo mŭt hlăm kênh ñu pia anăn YouTube, hlăm Jrai New Free anai. Jing kâo pô pơhưn dah, bi ala brei kơ Y Duen dôk ti ala čar Mi dih. Snăn ti anăp anai kâo srăng bi mlih mơh hlăm Facebook kâo, ñu čih Facebook kâo jing Krông Hing Ƀuôn Kâo. Sa hruê adei kâo srăng lŏ mlih, mkăn lŏ, ayŏng amai adei, kâo mlih anăn jing Dega jing mrô sa. Jing Dega mrô sa anăn si ngă Dega mrô sa jing hlăm trang Facebook kâo jing ưu tiên. Yuăn pia ưu tiên hàng đầu, ủng hộ hàng đầu jing Dega drei mrô sa. Anăn yơh ayŏng amai adei, drei đăm wơr ôh hlăm tar Dega dăp ngư drei. Yuăn plah mă mơ̆ng thŭn 1975 gă kơ anai hlăm 49 thŭn êgao. Snăn ti anăp anai, hruê 21 mlan, ti anăp anai, mlan 9. Ayŏng adei hlăm ti čar Mi dih, ñu nao ti Project. Ñu nao iâu ur driâo tơ anăn brei Yuăn wĭt hĕ lăn ala dăp ngư drei. Kơ yua dah ñu mă leh, êgao leh. Ñu ƀuăn si ngă, ñu ƀuăn 40 thŭn đôč, leh anai si ngă êgao truh kơ 49 thŭn êgao. Ƀiădah ka wĭt ôh lăn ala drei. Snăn đeh đa dăm êra anak Dega drei dôk ala dăp ngư Tây Nguyên. Drei gưt, drei đăo, klei anăn mơh hĕ. Tơdah drei đăo, klei anăn jing anak Dega drei, ru dăng anak Dega drei. Đăm bi kdơ̆ng ôh hăng anak Dega drei msĕ si phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, msĕ si Rơlan Lâm, msĕ si Nê Y Lương, msĕ si mă bruă Y Thiếp, mă bruă ti anôk tỉnh Đắk Lắk. Lu pô mkăn mă bruă kơ anak Dega, mă bruă kơ kơnuk kơna Yuăn, bi kdơ̆ng anak Dega drei. Snăn hruê anai kâo čang hưn dah kơ klei bruă Y Duen ñu ngă ti ala čar Mi dih. Čang brei jih jang anak Dega drei dôk dăp ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Čang mâo klei khul hơjăn, čang mâo sang hră Dega drei, čang mâo sang êa drao anak Dega drei, čang mâo êlan klông anak Dega drei, čang mâo công ty anak Dega drei, čang mâo lu mơnơ̆ng mơta hlăm anăk Đêga drei. Snăn yơh, êpul ñu jing êpul ñu msĕ si Đêga, ñu pia anăn Central Highland. Tơnap anei ñu srăng bi mlih Đêga Nation. Đêga Nation anei msĕ si hlăm klei Yuăn ñu pia Vương quốc Đêga. Hlăm anăk Đê ñu lač lăn čar dăp ngư Đêga. Ti ala Tây Nguyên anăn mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh kơ anei leh, ƀu djŏ mrâo anei ôh, ayŏng amai adei. Snăn đơ phung ƀuôn sang Đêga dăp ngư drei. Brei ih pô hưn dah jih jang klei kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă sat kơ anăk Đêga drei hlăm tar ƀar anôk. Đa mă lăn ala, đa mă hma mdê, đa ƀu brei lăn ala hma mdê ôh. Đa lu mơnơ̆ng mơta ñu ngă msĕ si ñu khai thác kơyâo mơtâo. Ñu bơ̆ ia lim lap hlăm hma mdê anăk Đêga drei msĕ si ia Krông Hing, msĕ si ia Krông Pa, Yuăn pia sông Ba Hạ, lĕ thủy điện sông Hinh. Hlăm anăn dŭm êbâo hecta ôh, ia lơ̆ng ngăp đĭ, anăk Đêga drei mâo mâo ala hma čih bruă ngă hma ôh, pla mơ̆ng kơtar ôh. Hlăm anăn msĕ si Krông Hing, msĕ si Krông Hing anăn. Krông Hing anăn msĕ si hlăm ƀuôn anăn, ƀuôn thôn 2B, Suối Dứa, thôn 2A, thôn 2B, ƀuôn Kơjŏng, ƀuôn Hing. Mâo mâo lăn čih bruă ngă hma ôh, ia ngăp đĭ. Wơ̆t kơ ayŏng adei mkăn msĕ mơh. Hlăm anăn ƀuôn Đức, ƀuôn Hmui, ƀuôn Krông, ƀuôn Djông, ia ngăp đĭ. Hlăm jih jang mă, lĕ pia hma mdê, djuh ia hma mdê. Kơnơ̆ng phung mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản đôč, mâo lăn čih bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar. Anăn yơh hruê anei msĕ si kâo ƀuh sa video, anei kâo mă kơ ayŏng adei brei thâo sa video anei. Hlăm Yuăn mrâo trŭn hriê thŭn 1975 đôč, ti ala dăp ngư Tây Nguyên. Ƀiădah ñu mâo lăn sĭ, mâo lăn mnia. Snăn yơh klei anei kâo ƀuh. Ruă ai tiê snăk yơh, ayŏng amai adei, ƀuôn sang drei. Mơi dôk ti ala Thái Lan dăp ngư anei, ti ala Thái Lan anei, mơi ƀuh. Hlăm Yuăn ñu ngă ƀu djŏ ôh, mơi ƀu khăp čang ôh, hlăm klei Yuăn ñu ngă snăn. Dạ, xin chào cô bác anh chị nha. Nay em lên cho cô bác anh chị một lô đất. Anei ñu giới thiệu. Là 100 Yuăn pia ñu giới thiệu lăn ñu sĭ. 1 hecta. 100 hecta này nó Chỉ có một, tức là 27 triệu đôč 1 hecta. Đất của mình là hiện tại là đang đất trống hết nha. Hồi xưa họ có trồng một số cây tràm đây nè. Ƀuh mơ̆ lăn. Yuăn giới thiệu anei, lăn ti dăp ngư drei. Ti Tây Nguyên anei ƀuh mơ̆. Lâu lâu xa xa có một cái góc. Yuăn mâo lăn sĭ. Dơ̆ng 10 hecta. Hlăm 1 hecta anăn dŭm ñu sĭ ñu lač 27 triệu đôč ñu lač. Anăn kâo ƀuh klei anei lĕ msĕ si Yuăn anăn brei drei anăk Đêga drei mâo mâo lăn čih bruă ngă hma ôh, ñu ti mâo lăn čih bruă ngă hma. Anei kâo mdah kơ ih ayŏng amai adei. Ñu čih đàng hoàng 25 triệu 1 hecta. Ñu čih 25 triệu 1 hecta. Snăn kơ hŏ. Kơ yua dah. Chỉ một lô đất có diện tích là 100 hecta nha cô bác anh chị. 100 hecta. Dạ, 100 hecta. 100 hecta. Nó thuộc huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk nha cô bác anh chị. Huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk. Đất của mình là hiện tại là đang đất trống hết. Anei ñu brei hŏ, kâo đŏk ih. Siêu rẻ 25 triệu 1 hecta, tổng tức là 100 hecta tại huyện Ea Súp, Đắk Lắk. Số điện thoại ñu 0944734123. Ih ƀuh mơ̆? Ñu mâo lăn sĭ mnia. Sĭ drei anăk Đê drei phŭn lăn tơ anăn snăk, ƀiădah mâo lăn sĭ mnia ôh, lăn čih bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar ƀu mâo ôh, lăn čăm dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang kơ anăk čô ƀu mâo ôh. Sĭ ih mâo ruă ai ôh hĕ, Yuăn ngă snăn hĕ. Snăn ƀuôn sang drei ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei anăn ih. Ih dlăng wĕ. Đơ phung ih, msĕ si Rlan Lâm, Y Thiếp, Nay Lương, thuộc về Đắk Lắk, đại diện Đắk Lắk, Rlan Lâm, đại diện thuộc về Gia Lai. Leh Y Thiếp, ñu mă bruă kơ tỉnh Đắk Lắk. Ñu mâo lăn hma, ñu mâo ala pơ̆k ala sang. Ñu ƀu ruă ai ôh hĕ, ƀuôn sang mâo mâo lăn čih bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar ôh hĕ. Mâo ala dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang ôh. Ñu mâo mâo mă bruă ôh, ñu ƀu mă lăn Yuăn ôh. Ñu mă lăn anăk Đêga drei brei kơ Yuăn, brei kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, mâo djŏ msĕ si Y Duen ôh. Y Duen bi plah mă lăn anăk Đêga drei ti ala ti kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Phung Hà Nội, mơ̆ng kơ Quảng Trị dih, ñu ƀơi tuyến 17 dih, čang mă wĭt lăn lăt dăp ngư drei. Kâo laĭ kơ ih ayŏng ƀôn sang. Riêng kơ huyện Sông Hinh, kơ tỉnh Phú Yên anŭn. Nao dŏ pơ thành phố Tuy Hòa ngă la lŏ Tuy Hòa anŭn ƀu jih ôh. Ih lăng mơ̆. Ih lướt Google bĕ, ih lăng yơh. Cánh đồng thành phố Tuy Hòa bát ngát Yuan pia. Chim ñu pia, ñu pia con cò bay thẳng cánh luôn. Thẳng cánh. Sĕ si thẳng, tăng lĕ phiơr yơh. Snăn drei ƀuh, ƀôn sang ayŏng adơi. Anŭn tơlơi brơi ih kâo mtă brơi ƀôn sang drei anŭn, tơnap anai Y Duen srăng bi mlih, ñu pia Dega Nation. Ih lâo tĭ ñu yua sĕ kơ pul ñu, Dega Central Highland. Laih anŭn anai hĭn ñu pia tơnap anai srăng bi mlih lŏ Dega Nation. Msĕ si lĭt kơ hlăm tơlơi Yuan ñu pia Vương quốc Dega. Anŭn ala dăp ngư Dega drei. Snăn kơ wơ̆t kơ Facebook kâo kơtang bi mlih mơ̆n, kâo ƀu hmâo msĕ si khŏl hơjăn ôh, Krông Hing ƀuôn kâo. Có nghĩa là Krông Hing jing ƀuôn kâo. Krông Hing anŭn anai hĭn Yuan đăk anŭn jing Sông Hinh. Krông Hing ñu thuộc về cái vùng là vùng Krông Hing. Anai hĭn Yuan iâu Sông Hinh. Kâo čang mlih snăn. Tal sa ƀiă tal dua kâo čang mlih jing hlăm kênh YouTube mơdah hlăm Facebook kâo. Kâo srăng kra wơ̆t lŏ. Kâo čih srăng lĕ kâo laĭ tăn Dega jing mrô sa. Dega jing mrô sa, msĕ Yuan pia anŭn VT1, VT2, mơdah kâo čang čih snăn mơ̆n, kâo čang čih snăn mơ̆n, jing VT1, mơdah kâo čang laĭ anŭn jing ala dăp ngư drei, Dega drei. Drei ưu tiên hàng đầu số 1, drei ủng hộ đăk Dega drei. Snăn, mông anai čih laih, kâo bơni laĭ čăk lu, čih čang tơlơi blŭ ka hmâo djăp, ka hmâo găl, kâo iâu lu ru bình luận, laih anŭn.